Lower Amri rong thom araching rumpet pen me thang Tovar Kacheselam asai kedeng pon. Pinpur me Karbi Anglong district Longdet pen arta ningkan 72 nang pleng eta phita Amri constituency ke parlo. Lower Amri aradatum non pu anta kaching thur amolong dundelang. Lason si pini jakhong ni phai 18 arni Lower Amri polling station hini araching rumpet si ame thang Tovar Kacheselam asai kedeng pon. Son si alang litum pen nang kachathan do na tengke alang litum aphan akaprek thang nang rabre det nang bonsita Towara bang jong sinang rapa me pulote alang liatum ta ning ing samji apotlo athe Lower Amri arada tumke kidukil lang atum saide lohan kacho jorpen si kereng nang atum pusta medo lasi Towar jong si mesen ave pulotang te kereng dunji atowar sungkrung binong lasi Towar mesen selam pipon thek asonte mesenji punang pachini don Idamtang election apora hut pustami EMD ubhing maslai ame thanga mata dampen Towar geng no thek tekang long pen alangli me thanga mat sitame rat anglo Towar nang semar pipo pu chechak tekang lo labang so teng pen atowar pusita wan pilo bonta a contractor atum pen ka semar kasai oya jok non ke cheleng no pik anlo la sila puson ki claim ke sai oya tumaphan KAAC CEM Dr. Tuliram rong hang lapen dak local EMD ubhing maslai alangli tumpen telang don pame Ason te me parji pusi alang litum pen tuning rip pon padu. Amri penang kilo berta hemari bong room news tech report pay news. Tak rong pri mana pin ya rong hom in dakam kremlong nang chetong don karang ke abitung tum betul apusi chorolo ka dom lasi ne ke udun jadam mangala sonno ke dam tang tu anone sarkar nang cari bom ta Towar bang nang langle asar pisar pu hopenda Towar la pen me lang ke nang rap bek ni pustami kedam tang mane chu la Towar eson bang ke nang rap lo la pen non bang karen bang nang le lo rong bang klarang lo pestami da Towar bang ke ala nang bonai lo dolo rong dhuniram rong pise contractor nang bonai lo lata thai than nai puta ne tum rat pen ko anune kabor idun pensi la so Towata ke tham la pen har long thok pru lo rola nang koi pu pu ma rola ta koi ke amat cheklion thok vet na la so Towar ke dam mi non ke thang nata jat baita dam no gari ke thida dam no la sen tum rong osor he di kam klem ko anne ke sik thek tik ben da non asion che bi kok pen ne tum non dak Towar mi ne ya pha ne tum rat pen chingrum thusi kini kam klem la se ni ke chuneng ri bang ke council kachari ke the ke ding EMCM mate MEC tum man ta chuneng ri thule tholo non bang ke nil tum alu le pale sami net tum thek the la pen chini ne la se pherang ke a theng no se nil tum lam jai dun der lo la se nang rap nai ku se ke the ke ding council kachari tum phan chuneng ri thule tholo la se nang rap bek nai uni hin ke pudam bang ke okol net chot kali ne tum anone sarpisar phuta Towar phan hang tha pu pini ani anta kaneng ji tum du pik sitami thek thedelor se council ke the ke ding ha se chuneng ri derlo nang rap bek tha ko lam bang ke se ni hin bang ke lapuan chol ba ko son lo kesu ai ke che pon ke lason lo gari hang bo same kang doi nei an se pale nei an se kalite a hopen ke link apen stame pon nai ji jol puson lo an kahen no atwa lo la se council asor ke council kachari ke the ke ding e tumphan EMCM MSC tumphan mane ke dam tang ko anone la election endam election nang le popotang e EM da bang EMCM MSC tumbang boy festame Towar bang ke nang semar pipo nang tiar pipo pupo ne tum estimate bonai po nang tiar pipo just ami PMGS vai tami piskuri thai po la an puta chichak tekang lo tami pini ani anta non MP election ta nang le lepo antami pin thang nat anta akira babe la se nihin pen kachuneng ri bang ke Towar bang ke napa mi pisening ko se council kachari ke thik ding atum phan chuneng ri thule tholo nihin pen bang ke kachuneng lam ke la chol pen pherangki abitung atum netum rong rat kam klem long nang ko homari dun pen nang tong dun pot aprangsi kido pherangki abitung atum phan kiro pajiriglo ase lam thegela lo je pini dak netum Lower Amri PS heni to gurum sula pen dolerong PS heni angkangar lo Lower Amri sipu la so angkangalong jitu dam tang apor nil tuma phan Towar council sector pen stamen nang pilo stamela so Towar ke claim ka sayo yo ini si pini non konta gari motor silengoni la se la so farman si dang tum rong pli arat chingrum si ladak ni tum pini
tai amo klem pon lo asila akam mangalalo je